1984 Cecilia Kadzamira anayambisa chitukuko cha amayi. Kodi ndalama zoyendesera bungwe amazitenga kuti? Choyamba, amakakamiza anthu kugula membership card ya chitukuko cha amayi, ndipo ukalephera kutero amakwanda nkhuku kapena zokolola. Ngakhale magalimoto amagwisa ntchito aboma. Ndalama zoyendesera bungwe amatapa ku mapalasteto ngati Adimark ndi Escom. 1994 Freedom Foundation ya Nemuluzi komanso Shanil. Ndalama amatenga kwa anthu a business ndi makampani aboma. Joyce Banda Foundation inayaka moto kuyambira 2012 up to 2014. Same applies ndi Karista Mutharika Safe Motherhood. Posachedwa, Monica anasegula bungwe Shaping the Future Foundation. Anayipangira launch ku State House, ndipo imathandizidwa ndi makampani aboma a business ngati Luthando Holdings komanso Faruku Gani. Ndelero timafuna mutuuze mabungwe amene ndatchula apa ali kuti? Kodi ma sponsor aja akuthandizabe? Bakili Muluzi TV ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti kumpanda kwa inu wake sumavulirako zovala zonse. Jenny Asa ndalama kuzitenga kuti? Mbuye Mosemu anali chiti kungokhala vice president, bungwe sili kuswa thandizo. Tikungomva lero Jenny Asa Foundation ikugawa zakuti kwakuti, mawa chimodzimodzi. Madirector ali nawo akuluakulu akwanda mamiliyoni. Ndalama kuzitenga kuti Jenny Asa. MCP government kunali nduna za matama kama Jekete ndi zake chichola anagawa 100 miliyoni ku convention. Kungotoka mboma anaduka. Mwachidule Gertrude Mutharika si first lady oyamba kukhazikitsa bungwe ku State House. Botswana, ku Zambia and the whole continent. Akazi a president anayambisa ma foundation ku nyumba yachifumu. Even ku America zimachitika. Nancy Reagan 1985, Michelle Obama 2009, Jill Biden 2021. Anayambisa foundation anapita White House. Kupanga blame Gertrude Mutharika is part of jealousy that has been there for a long time in Malawi. Inu Monica Jakwera 2021 anayambisa bungwe limathandiza achinyamata akutero. Kwa bungwe limeneli limanda thandizo kuchoka kwa mapalasteto ngati Escom. Amatenga ndalama kwa MRA. And in addition, Monica Jakwera amathandizwa ndi Luthando Holdings komanso amwenye osiyana kuphatikiza Faruku Gani. Palibe anadzudzula kunena kuti this is conflict of interest. Tafera kayi nyamata. Monica Jakwera ndalama amazitenga kuti? Karista Mutharika Safe Motherhood Foundation ndalama zimachokera kuti? Panopa tikuva Jenny Asa Foundation, palipose Jenny Asa Foundation, zambalitiza Jenny Asa Foundation. Kodi amayi amenewa akuza alikupita kutenga ndalama? The answer is no. Daily ma directors akuzungulira from Musanje to Chitipa kugawa zakudya ndi zina zotero. Ndalama akuzitenga kuti Jenny Asa. Anandika magrasi ndibe magrasi nokuti zimuka. Ndana kuchoka pa phone ko bale, kuchoka pa phone ndi ya kusithe mukale ndi lipstick. Anandipa ka lipstick babutu papa ko. Ndukuzana ineyo lipstick ukundika magutu afisi. Bamwamba bachipewa chake chimene navala. Ine sim konse kubilia. Como kumonika bwinoto sele masero ntapoda pause. Gertrude Mutharika ndi first lady wa number 6 kuno ku Malawi. Mbuye Mosemu ma first lady kwa na 5 anatsekula bungwe. Kwa palibe anabwera nduna kuti ayi watsekula bungwe ifanyani. Anachoka Gertrude Mutharika 2020 kunabwera so first lady Monica Jakwera. Anatsekula bungwe. And no one complain. Luthando Holdings imagawa kumene kuja kumagawa njika za moto. Njika imozi 20 million. Faruku Gani uyogulisa mankhwazi patatu. Amachita fund Monica Jakwera Foundation akuti Shaping the Future. Ndalama zimapita kuti?
ma 1.5 billion amene aperekedwa kumeneko nduna zaboma zimasokera ndalama kumpasa Monica Jagwera. MRA Escom imasiya ndalama ku bungwe la Monica Jagwera. Koda amabungwe amenewo ICRDC anayamba atafunsa kuti ndalama zinapita kuti. Akuluakulu, history is the best teacher.